Helo ffrindiau. Mae gennym ni stori tro yma o lyfr yr actau pennod 8 am ddyn pwysig oedd ar ei ffordd adre o Jerusalem i Ethiopia. Dych chi'n gwybod lle mae Ethiopia? Wel, dyna fo yn gongol top yn Affrica, gogledd ddwyrain Affrica. Gwlad sydd yn wlad sych, mae'n wlad hefyd efo mynyddoedd uchel iawn. Ond yno hefyd mae'r afon Nil yn cychwyn. A mi roedd o yn adeg Iesu Grist yn wlad pwysig ac yn wlad, wel, mae yna lot o deithio nôl ag ymlaen i Jerusalem felly. A dyma'r dyn pwysig yma yn eistedd yn braf yn ei gerbyd wrth o deithio nôl ar hyd y lôn i wlad ei hun. A tra ddo yno, yn gwneud rhywbeth i basio amser, ac oedd wedi cael darn o'r Beibl o lyfr Eseia, ac oedd o'n darllen hwnnw iddo fo'i hun, pennod 53, rhan o'r Hen Testament. A mi roeddwn ni ddarllen o, ond dim yn rhyw ddeall o ryw dda iawn. Dych chi wedi cael profiad tebyg tra'n gwneud eich gwaith cartre, adeg ysgol adre tybed? Dydy o'n deimlad annifyr pan dych chi'n methu'n glir a deall rhywbeth. Dyma'r darn oedd o'n ddarllen. Tybed allwch chi i ddeall o. Cafodd ei arwain fel dafad i'r lladd-dy, yn union fel mae oen yn dawel pan mae'n cael ei gneifio, wnaeth o ddweud dim. Cafodd ei gamdrin heb achos llys teg, sut mae'n bosib sôn am ddisgynyddion iddo, cafodd ei dorri ffwrdd o dir y byw. Dych chi'n cael llais adrodd fi? Wel, tybed, mae bach yn astrus yn dydy. Cafodd ei arwain fel dafad i'r lladd-dy, yn union fel mae oen yn dawel pan mae'n cael ei gneifio, nath o ddeud dim byd. Cafodd ei gamdrin heb achos llys teg. Sut mae'n bosib sôn am ddisgynyddion iddo? Cafodd ei dorri ffwrdd o dir y byw. Wel, am bwy mae o'n sôn? A be mae'n ei olygu? Mae'n cafu pen a ddim yn deall. Does yna just rhywun yn medru dod a just helpu fi chdi bach i ddeall be mae'r Beibl yn ddeud wrthai. Wel, yn rhyfedd ddigon, mi roedd Duw yn gwrando. A fe drefnodd o i anfon rhywun ato fo i esbonio. Philip oedd enw, un o ddilynwyr Iesu oedd wedi lenwi efo'r ysbryd glân, ac oedd o wrth i fodd yn deud y newyddion da am Iesu wrth bawb oedd yn barod i'w wrando. A dyma Duw yn deud wrth Philip i redeg ar ôl y cerbyd. Meddyliwch, dos wan, redeg ar ôl y cerbyd na. A dyma o'n deud glyna'n agos ato fo, a mi nath Philip. A dyna pryd clywodd o'r Ethiopiad yn darllen. A dyma o'n digon pold, jyst yn gofyn iddo. Ti'n deall beth ti'n ei ddarllen? A dyma sgwrs yn cychwyn. Dyma yn ddarllen gweddill yr hanes i chi o Beibl.net. Sut allai ddeall heb i rywun i esbonio i mi? Medda'r dyn. Felly gyfynodd i Philip fynd i eistedd yn y cerbyd gydag o. A dyma fo'n gofyn i Philip. Dwed wrtha i, ydy proffwyd yn sôn amdano hun neu am rhywun arall? Felly dyma Philip yn dechrau gyda'r rhan honno o'r ysgrifau sanctaidd ac mynd ati i ddeud y newyddion da am Iesu wrtho. Wrth fynd yn ei blaenau, dyma nhw'n dod at le lle roedd dŵr. Edrych, meddai'r Iwnach. Wel, Iwnach, dyna'r teitl y swydd oedd o yn rhan honno de, rhywun oedd yn gweithio yn y llys yn Ethiopia. Edrych, meddai fo. Mae'r dŵr yn y fan yma, oes yna ryw reswm pam dylwn ni ddim cael fy medyddio. A roedd o'r chymyn i'r cerbyd stopio, a wedyn aeth Philip i lawr gyda fo i'r dŵr, a dyma Philip yn ei fedyddio yn y fan a'r lle. Wedi nhw ddod yn ôl allan o'r dŵr, dyma ysbryd yr arglwydd yn cipio Philip i ffwrdd. Be? Waw! Nath yr Iwnach mo'i weld ar ôl hynny. Daeth yn ei flaen ar ei daith yn llawen.
Wel, na chi stori, ynde? A tybed beth ddigwyddodd i Philip? Trowch i ddiwedd penod 8 yn Actau os da chi eisiau gweld. Wel, doedd Philip yn un da am esbonio. Fe eglurodd i'r Ethiopiad mae sôn am Iesu oedd y proffwyd Eseia. Gannoedd o flynyddoedd ynghynt am sut y byddai Iesu'n dod ac yn marw yn ein lle ni adeg y Pasg mwyn i ni gael bywyd newydd trwy gredu yno. Fe dderbyniodd yr Ethiopiad y newyddion da a chredu'n Iesu dros ei hun. Wel, dyna ddigwyddiad annisgwyl. Ac mae'n dangos bod Duw yn gwybod am y cwestiynau sydd gennym ni. A mae'n iawn i ni gael cwestiynau. A mae'n gwybod hefyd pwy ni ddim yn deall yn iawn. A mae hynny'n oce. Achos mae yna lot o bethau sydd yn reit astrus yn y Beibl. Dyna hefyd pan bod o'n braf i ni medru dod at ein gilydd yn ysgol Sul ac yn capel i glywed ar hanner storïau yma fo'n gilydd ac i helpu'n gilydd i ddeall am Iesu yn well. Yn y disgrifiad o dan y fideo, mae yna link i pecyn clwb plant drwy'r post, sydd efo'r wers yma ni'n sôn am Philip a'r dyn o Ethiopia. A wyddwch chi, mae yna llwyth o weithgareddau y gallwch chi wneud. Edrych eto'r y stori yma, bethau gwneud fel lliwio neu gemau i'w chwarae. Mae yna bethau i'w goginio hyd yn oed. Mae yna lot yna, digon deud y gwir chi medru wneud yn ystod hanner tymor hefyd. Wel, ffrindiau, dyma'r wers ola am y tro, gwers adre ola am y tro. Ar ôl y gwyliau, mae yna gynlluniau i geisio neu pethau gyda'n gilydd yn wyneb unwaith eto. Falle i fynd am dro neu i cael chwarae gemau ac yn y blaen. A fydd awn ni gysylltiad gyda gwybodaeth mewn digon o amser. Cofiwch y gwers i gyd dal i fyny ar dudalen YouTube Gofalau Thomas Charles os da chi'n dymuno cael golwg arnyn nhw eto rhyw dro. Da ni di mwynhau eich cwmni a da ni di mwynhau cael deud y storïau yma efo chi. A diolch yn fawr i chi am ddod ar y daith rhyfeddol yma i ddysgu mwy am ffrindiau Iesu. Dwch i ni weddio. Diolch Iesu, dy fod ti am fod yn ffrind i ni. Nid i'n helpu ni i ddeall y pethau sydd yn anodd yn y Beibl. Helpa ni fel Philip hefyd yn y stori yma i fod yn barod i ddweud wrth eraill amdana ti. Diolch hefyd Arglwydd am gofle i ddod at ein gilydd cyn bo hir, da ni'n edrych ymlaen. Diolch am bawb sydd wedi'n harwain ni dros yr wythnosau diwetha. Yn enw Iesu. Amen. Wel, diolch yn fawr chi gyfeillion a gobeithio gawn eich gweld chi yn fuan iawn. Tara.